Banyak orang turun sekoci. Air mata. Ah, gua ke rumah Coco ah, iseng. Aduh, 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 aduh. Buset, mertua. Ah, gua kantongnya ya buat kenang-kenangan. Perih buat kaki gua. Wah, cor-coco no. Lah, ada Bang Ultraman. Iya. Makan enak juga. Iya. Bang, saya cocok dulu ya. Iya. Silakan. Woi, Cok. Lu Lah, lu, makan. Ren. Iya nih. Iya, lu nggak nawarin gua. Lu mau makan, nyendok aja sana dalam. Ah, ogah, ntar kayak kemarin lagi, sendok doang. Kayaknya lu beneran itu mah episode kemarin kan. Beneran ya? Iya udah lu makan. Bohong Nyendok. dosa lu. Iya. Ya. Buset, makan sampai sumbrah banget ini. Tuh, sampai asem-asemnya gua makan. Ampun dah. Weh, lah, lu makan sama bokor. Iya. Lah, ada piring kan? Ah, udah enakan begini. Ya, tukang minta-minta pakai bokor. Bener lu. Bismillahirrahmanirrahim. Cok, lu kagak makan jengkol? Kagak udah. Ini aja dah. Ini juga makanan sampai kelolodan gua. Makanan emak gua enak banget ya. Iya, enak banget. Emak gua mah terkenal sini. Dia mah tukang masak di tukang hajatan. Iya, malu ya, suka masak sih ya. Buset, gurih banget ini gua sampai sumbrah ini pakai sampai nambur. Bang Duren itu makan. Bang Duren. Woi, Tong. Buset, Bang Duren makan di sini nih enak betul. Nah, iya, lu dari mana lu? Menayan, buset, kena sambal Anggur, mulu. Lah, ini kan adik ipar lu ini. Iya. Iya bang, lalu nggak nawarin dia makan? Timbang ada ipar, Set. mertua aja gua injek. Buset, lah abang jangan ngomong begitulah bang. Ntar saya bilangin baba nih. Lah bilangin soalnya, emang apa? Ntar saya bilangin, tapi saya minta air minum dulu. Lu dari mana emang Tom? Menayangan bang. Lu jamin ayam lu lah. Udah kelang banget lu. Lu kagak mau kontes bang ntar. Kontes menang kagak. Lu udah kelang begitu lu kayak kulit jengkol. Bang, saya bilangin Baba ya. Abang ngomong begitu. Biarin, dia bilangin baba. Itu bocah ngapa itu? Ya. Jangan niruin lah. Lu cuy ngomongnya lu kagak disaring lagi, asal nyeplak aja lu. Lah emang gua ngomong apaan? Lah, biarin dia mah bocah kagak tegas. Oh, daripada lu ngadu sama anak babanya gimana lu? Lah iya kan udah ngadu begitu. Kali kan namanya bocah, lu tau sendiri. Lah, Kita ngambilin babanya lu mau kemarin gimana? Mana dia orangnya? Duh, Bang, orangnya tuh, Bang. Bang, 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 makan, Bang. Malu-maluin Iya, gua Bang. aja lu. Iya, Bang. Makan Tajong, Bang. Tajong. Numpang makan di rumah orang. Iya, Bang. Iya, Bang. Ditawarin ini Iya. mah, Bang. Iya, Bang. Lu yang mau injak-injak mertua. Tuh. Iya, Bang. Itu dia, Bang. Lu sih gua kata Ini juga apa? apaan? Itu katanya tadi lu injak-injak mertua lu. Iya, Bang. Bapak mah salah paham aja. Tuh kan. Gua kata juga apa? Apa sih, Pak? Buset, orang lagi makan. Tajong. Apa? Pulang, lu pulang. Emang apa sih, Ci? Mulanya ngapa? Tajong. Lah tadi abang katanya nginjak-nginjak mertua. Lah saya bilangin sama Baba. Emang bentar gua nginjak mertua. Coba, iya, Iya, Bang. berarti lu kurang ajar lu mantu lu. Bapak salah paham. Bis, saya nginjek mertua, bukan mertua. Gimana sih? Lah tadi abang Bang Duren ngomongnya begitu, Bang.